Tsis xav tias wb pom ib thooj kub los yog ib co nyiaj poob rau plaub ntawd yog wb khaws tau wb pw xwb saib ne yom. Noj qab noj tsuag los wb ob leeg noj dhau los. Yog qhov ko mas yuav tsum faib xwb rau qhov tias yuav tsum mas wb mus ua ke na yom, wb yuav tsum faib. Yog ces muaj txoj hmoo yog wb ho khaws tau li ntawd ces wb mam sib faib phooj ywg zoo npaum wb no na. Yog lub rooj ntawd ua zaum so ib pliag xwb. So ib pliag. Dab tsi? Dab tsi nyob hauv? Hauv no dab tsi ne yog? Nyiaj sav. Cas nyiaj ntau luaj yog? Saib tso. Ua, nyiaj ntau luaj sav. Cas nyiaj ntau luaj li. Saib dua, tam no kuv muaj. Saib tso, muab saib tso muaj yam. Saib tso. Nyiaj ntau luaj. Peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, kaum, peb, plaub, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21. Ub, yog 21 phav yog. Cov no txawv txawv a, tau pom dua. Daim pes tsawg? Cov no yog, es peb daim no txawv txawv. Cov no yog nyiaj, tseem nyiaj Nplog ntag ho. Muab laij thiab tsib phav yog. Ces lawv tsis los liam wb thiab las. Muab no, muab los kuv mam saib. Koj tsis txawj saib. Koj tuaj qhov no kuv tuaj qhov no. Ub, thuam koj tsis muab no kuv tiag ntag los. Ub, phooj ywg zoo kuv thiaj muab qhov koj rau koj ho. Ub, yuav tsum yog pas ntub nrab thiaj yog a. Lam na, kuv yog tus faib, kuv faib cas yuav ntawd ne. Es koj xav tias phooj ywg zoo npaum wb no, wb pom nyiaj ntau npaum na yom, koj muab npaum no kuv thiab na, ces kuj xav rau kuj tsis yog tus phooj ywg noj ua ke li yav tag los lawm. Lam ho, phooj ywg zoo no kuv twb muab npaug zog na. Koj xav tias kuv nyuam qhuav tau ib phav ob phav peb phav plaub. Saib os, saib ne. Ne, koj saib ntau npaum no na. Koj saib mas koj saib kuv lawm ib, ob, peb, plaub, tsib. Koj saib kuv lawm tsib nyuag phav na, koj xav mas lawm kaum tawm phav, 20 phav nkaus na es. Yog yuav tsum tiag tiag mas ib leeg yuav tsum ib nrab na thov. Kuv twb saib sib haum kawg na. Ces qhov no ntxiv. Qhov no xwb thiab. Tib npaug zog. Ib, ob, peb, plaub, tsib, no xwb ho. Ub, thov kuv xav mas yuav tsum faib kom tib npaug na thov na, rau qhov tias ob leeg qhov twg ob leeg ua ke noj ua ke ib txwm los, los txog ntawd khaws tau nyiaj mas yuav tsum faib kom tib npaug ho. Lam na, tib npaug ho kuv yog tus faib cas tsis yuav ntawd ne. Tau. Ob tug ntag, kab kuv los zov qhov no, nws kuv tsis nqa kuv qab thaum nws kuv pom nyob no na. Phooj ywg, ib zaug no nws qhov los zaum kiag no pom, nws qab pom dab tsi thiab? Nyob no ntag, ib qho nyob no, yog kuv ib nte seev nqa na. Tag li, twb tias kom, kuv twb tias kom yuav li kuv faib, koj tsis kam. Yam phooj ywg sib hlub mas yuav tsum faib ib yam, koj saib yog wb faib puas tag ces twb tag lawm. Tsis koj tsis kam yuav li kuv hais wb ces no ces tag li kuv ces tsis muaj qhov zoo li ntag. Kuv twb tias kom faib tib npaug wb tau ib yam no koj pheej tsis kam thiab mas. Kuv twb faib koj tsis kam. Es koj faib koj npaj ua ntau thiab, muab me kuv xwb los phooj ywg sib hlub mas tsum ua tib npaug thiaj li os. Koj tsis kam li ces kav liam wb ces tsis tau nyiaj ces lwm zaus mas yuav tsum txhob ua no na. Ua no mas tsis yog, yog koj kam faib tib npaug ces wb twb ib leeg ib qho ces twb tau ib pluag qab lawm na koj kuv. Lwm zaus yog wb rov qab pom mas kuv faib cas koj yuav li ntawd. Tag plaws ces muab, kuv twb tias kom faib tib npaug koj tsis kam na, yog koj kam faib tib npaug wb twb tau na ces muab, txhob ua ntawd.